Юркарын СГУ бердын воссисны медицина классъяс. 56 ныв-зонмӧс кутасны велӧдны врачьяс, а 11-ӧд класс помасиг кежлӧ челядь вермасны нин босьтны профессия. Партаяс сайын аскиа медикъяс. 10-ӧд классӧ велӧдчысьяс тӧдӧны нин, мый кутасны бурдӧдны йӧзӧс. Питирим Сорокин нима университетын найӧ ас йӧз нин. Локтан кык восӧ челядь кутасны велӧдны медицина. Здоровье человека — это самое важное, что есть вообще в нашей жизни. Мортлӧн дзоньвидзалун медся тӧдчана сылӧн олӧмас. Миян ӧти туша, сетӧма ӧтчыд. И ме кӧсъя отсавны йӧзлы тӧдмавны асьсӧ, кыдзи мый сылӧн тэчӧма. Медицинскӧй классъяс восьтісны юркарса 16-ӧд да 27-ӧд школаясын, а сідзжӧ ӧтикӧд номера лицейын. Школалы туйвизь бӧрйисны асьныс челядь анкетаяс серти. Школьникъяслы лыддясны курс. Школа помалӧм кежлӧ налӧн аттестатын лоас гижӧд: профессия — медбрат либӧ медсестра. И позьӧ водзӧ велӧдчыны мединститутын. Они получат хорошие знания. Налы сетӧны тӧдӧмлунъяс, мый ковмасны медицинаын. Бӧръясны кӧ татшӧм олан туй. И дерт, бурджыка дасьтысясны вузӧ пырӧм кежлӧ. Налӧн лоасны нин медицина кузя подув тӧдӧмлунъяс. Медицинскӧй класс помалӧм бӧрын университет вермас босьтны ставнысӧ. Профессия бӧръян классъяс восьтісны и мукӧд туйвизьяс серти. У нас запущено в городе Сыктывкаре. Сыктывкарын уджалӧ проект, шусьӧ «Траектория». Бӧръям аскиа лун некымын профессия серти: медицина, гуманитарнӧй, педагогическӧй, инженернӧй, МЧС классъяс. Проектыс пилотнӧй, водзӧ сэсся паськӧдасны. Челядьлы, коді тӧдӧ, мый кутас вӧчны верстьӧ мортӧн, да коді тӧдмасьӧ нин профессияӧн, налӧн олӧмын тайӧ зумыд подув. Александр Чувьюров, Евгений Стокоз, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.